Orio muno omulori muherwa oweng'ang'arira eya Western Nyota TV, nobusangafu bwange ichuli ya rero okhurera esipindi esia Amenosanio. Esipindi sia Amenosanio silingara buli obulamu obwomumenyi ewe oba norulola alala nende balia babwechanguli nende balia Abakristayo. Ichuli ya rero ndi nobusangafu bungi obarerera, khudakha khulomaloma imbakha abundu wa echimbabasi. Mbwe chimbabasi chia Nyasaye ni sina? Khwachaka imbakha ino iwiki yabwere, khuyiendelesia khumosi kuno kwosi. Ambi mulubuchiro, khwendelee. Khumera nesie Prisca Achuki, onyala wandaya ori Napiu Sitangausi. Ambi, ambi. Nani njaka ndi mukhono kwange mulungi, ndakhire sabe Bishop, oworere abaloli mera kao nende ikanisa yao. Abaloli bosi, ndakhausheritsa asubuhi ya lero, Mwami Yesu yitsomie bushere. Ninze Patrick Shitika, mwimiri w'ikanisa lia Upper Room Milele Ministry. Karibu. Orio, ambi, ambi. Ambi, ambi. Ya bushere muno muluya wosi woli ulola ing'ang'ara ya Western TV. Lira lianje ni Pastor Alistair Birembwa. Ibukana lia APEC, ndirwatsanga Kawangware, ukasitswe. Orio. Karibu muloli wefwe, meta bananga Reverend Nelson Ofunja, nindi mwayi Saints Covenant Church, Huruma, Nairobi. Orio. Ambi, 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 ambi. Buhiere, yesi yesi uba natubulira, Omwami yechomibwe, khuli basangafu ichuli ya bulano, oba nang'we, meta kanje bananga Franklin Wero Modo, mwirisi we kanisa ya Kristo mu Kenya. Orio. Ambi, ambi. Amen. Bushere, mulisi wanje, mera kanje nisie Apostle Robinson. Omwana wenyu omutiti mubosi. Na sangala muno nende omwimiri wa Kabubiti Pastors Network. Murio muno, karibu. Orio. Ambi, ambi bosi, khulubuchiro lwechuli ya lero ino, makhuwa kechimbabasi. Iwiki yabwere khwalomaloma bindu bingi, ndeka bindu bingi ese mwene, nikhulomaloma makhuwa kechimbabasi nende omukholi wa Nyasaye, chinyanga chiene chiomwagano likhale, Musa. Khwalomalomera chimbabasi Nyasaye ngulwa chiali, Yesu nali khumusalaba aria, ikati, balanga bari chipasia nichirali katikati. Haro, mba ndakhitsa khuchiririsia khwimbakha yene ino ye chimbabasi chia Nyasaye iwiki ya lero, nikhuringara amakhuwa mangi kekholekha mundagano. Sindakha mbone mbi luno, luno, luno. Ndakhire khwendelesie khumbu chimbabasi chino, niwo chichiririsie mubulamu bwao, wekwanibwa okhola esi. Ama khuno chimbabasi chia Nyasaye chichiririre mubulamu bwo Mukristayo, ama mubulamu bwa baria, biekholekhanga bile chinyanga echo, nibiekholekha bile chinyanga chino. Haro Bishop, chimoni chiri khwewe. Chiririsia chimbabasi. Asante. Asante. Sangalanga Nyasaye obuyangu obu. Khutsia khumaloma amakhuwa ketsimbabasi. Namakhuwa malayi. Shichira shia buli mundu wosi yenyanga anyole tsimbabasi imberi wa Nyasaye. Shia buli Mukristayo wosi asubiranga Yesu Kristo, asubiranga likhuwa lia Nyasaye. Buli mundu wosi akholanga bidii anyole tsimbabasi. Tsimbabasi. Shichira tsimbabasi itsi natsio tsinyala khuchemera, tsinyala khuyira khunjira ya Kristo yenyanga khuchenderakho. Nosoma amakhuwa ka Kristo mwene, nusoma mushitabu shia Luka 1, lwaso lwa 40. Lwa Yesu niyakhibulwa, Ivanjili ibolanga ndina, yatsiririra khukhula nomba khukalia, khubirukha, naba nubusitsa, busitsa ni courage. Naba nubusitsa, alafu ilubaso lwene lubolanga ndina, na Nyasaye namulolera tsimbabasi. Khulweko kamanyanga ndina khuli nabandi, nomba khuli nitsimbabasi tsindi, Nyasaye akhuloleranga lubetsa tsa niwakhibulwa. Yani wibulwa nitsimbabasi. Shingana khwabola muno, khuli nitsimbabasi, khuli nende shina, shindi, khuberwa, nokhubuchirwa. Khuberwa, ukhabanga. Lakini tsimbabasi, Nyasaye akhunyala khulolera tsimbabasi mulibulwa. Noshilitsa mwana mutulu wibulwangwa, nurula munda ya mama wowo, urulamu nende tsimbabasi. Nyasaye akhulolera tsimbabasi. Na tsimbabasi etso netsienya khudriva. Tsimbabasi etso netsienya khuyira bulamu bwobwo i direction ya Nyasaye yenyanga utsi. Shichira nolola mwana Yesu niyakhibulwa nashili mwana, naye nali mumbiri. Ivanjili ibola Nyasaye yamulolera tsimbabasi. Kho tsimbabasi etso netsiamudrivanga. Ulola natukha miaka 11, chira tsimbabasi etso tsiamuha shindu shialanganga wisdom, nomba limanyiritsa. Mpaka basakhulu makuhani bali mukanisa, Bareba amareba, banyola mwana wa miaka 11 alia, abachiba amareba. Chira tsimbabasi. Khukhula eko, tsimbabasi ne tsikhwetsanga bunyali bwokhunyala khumanyilitsa bindu bindi bia Nyasaye yenyanga khumanye. Tsimbabasi ne tsikhukholanga connection khu Nyasaye. Nyasaye nakhulolere tsimbabasi, unyala khumoloma bindu mpaka bandu bachenya, ni uyu yatsia musukulu tawe. Paulo, I mean, Petro nanga Yohana, lwa batsia imberi wa kina Agripa, batsia imberi wanga makuhani. Bamoloma makhuba mpaka bandu babola, bandu abasoma tawe. Na makhuba kano karula hena? Nusoma mushitabu shia Matendo ya Mitume. Bandu aba bali nubucheri, bali nubusitsa. Shichira shina bali nubucheri? Tsimbabasi tsia Nyasaye tsiali tsili khubo. Kho tsimbabasi tsia Nyasaye tsili khwiwe, ulaba mundu we heshima, ulaba mundu wilimanyilitsa. Khandi nutsia khwikhala basakhulu bali, shinga na apostle yakhabola, yena ali mutititi mubandu bosi. Yena the smallest. Yikhala mubandu bayindira bachira tsimbabasi. Asante. Yeah. Khumuloma chira khunyala khutsachirira ndina khumenya mutsimbabasi tsia Nyasaye. Tsimbabasi, Efeso 1 ikhubolanga, khuranga lwaso lwa 2 khutsia. Khubolanga tsimbabasi tsiaherwa butsa. Shichira khutsa khuli khwakhola bwoni, nabutsa Kristo yabuchirira khukhutsa khumusalaba. Lwa yabuchirira khukhutsa khumusalaba, yakhutsa shichira tsimbabasi. Akhuberere tsimbabasi. Ayarulitsa shindu shali shashinga hakari heru, shabukhanya khutse na Tata. Yarulitsaho shichira tsimbabasi, yalola nukhukori, nukhwatiba. Okhunu khwenya khwamenya mutsimbabasi, Evanjeli ikhubola mu Barumi 8:36, abola ndi nakhutse khuli makondi, khubuchirirangwa khusinzwa mubutukhu nu mumbasu, khuli makondi katsitsanga mushichinjio. Khutse khuli makondi katsitsanga mushichinjio, yani katsa khusinzwa, khubuchiriranga khukhutsa buli litukhu. Ya, khukhutsa buli litukhu ni khubola ndina, khubuchiriranga khwitakasa na khwikanina bwoni buli litukhu. Yani khali mundu nakhukosera, uhuratsa tsimbabasi. Na iwe nukosa, khandi uhuratsa khureba tsimbabasi. Yani wira mbiri kubwoni buli litukhu. Buli litukhu wira mbiri kubwoni. Shichira likanira ni khwira mbiri. Khwira mbiri kubwoni. Khulu abola khutse khuli makondi, khusinzwangwa shia litukhu, khubuchiriranga khusinzwa shia litukhu. Khunu khwenya khumenye mutsimbabasi tsia Nyasaye, khutukhana khubuchirire khusinzwa buli litukhu. Khubuchirire khulekha, khubuchirire khwitakasa nikhulekha bwoni buli litukhu. Shichira khumenya mubwoni, khwikhala mubwoni, shibala shietsula bwoni, tsimoni tsihenza khubwoni, bilenje bieru bichenda bwoni, khumoloma bwoni shali litukhu. Khuno khwenya tsimbabasi tsia Nyasaye tsimenye nakhutse, khutukha khumenye khusinzwangwa shia litukhu. Umenye wikaniranga shia litukhu, umenye nusalanga shia litukhu, umenye nuwitakasanga shia litukhu. Khu tsimbabasi tsia Nyasaye tsimete khumenya khutse. Yes. Ya, nindira khusaba Reverend Gava abola. Ya, ni bilinga lu sitabu sibola musitabu esio sia Tito 2:11. Ibola mbwe embabasi cha Nyasaye checha, mbwe necha tufungura buli mundu ohaya obwononi, ili ukalukhane noche khu Nyasaye okende mu bunyasaye. Lwesi embabasi chino checha, buli hase omundu ula ori nende embabasi cha Nyasaye ni mundu ula omanyirisa mbwe ano singende bilayi, ano sikhore sitakhoyera, ne obulamu bundi nabwo, ebindu bindi nabio, ni khulwa embabasi cha Nyasaye. Nomanyirisa otio, ni oba omundu wofunikha, owokhwedudia emberi wa Nyasaye wao, nende osaba mbu Nyasaye, khulwa embabasi chino, nga lwa khwalomaloma nikhubola chimedibwanga. Chimedibwanga chitie, chimedibwanga niwekhonzesa chori nacho. Odirakho muchira chibakhuberese, akhuberese embabasi chonyola, nikhusakira nga khwabola mbwe embabasi chira chaberesebwa khuli omundu. Lakini esisa Angotwo osilange otie, esisa osaba. Nosaba nesisa buli nyanga. Ne Nyasaye akhuberese esisa. Onyole kibali, onyole ofukirirwa. Khulwesio embabasi chino khuchisaba ni embabasi, nomanyire embabasi mbu chiri akulu wao, ni Nyasaye aberesania khulwoba ni Nyasaye wesisa aberesania embabasi chino. Khulwesio embabasi chino chaberesibwa musisa sia Nyasaye, chaberesibwa buli mundu. Lakini bala abanyolanga ochibukulamo ni bala bachifukira. Nga lwokhwalomaloma handi musitabu sia Bahebrania 4, nosoma 16 ibolanga mbu, khulwesio lekha khuchie khusala sia Nyasaye sikuli mwikulu, nende echuoni, ama khuibola khutie, nende okhumanya mbu kweli nokhucha emberi waye, khuli nende embabasi chiera otukhonya efwe onyola sila sikhwinyotela khu Nyasaye. Khulwesio embabasi chino chaberesibwa. Ewe sinya sana okhusaba esisa sia Nyasaye, mbwe nochemberera onyole embabasi chira, onyole khunyolakho. Bandu bangi, biriwo bindu biokhwekomba, wekomba esindu fulani, embabasi chesindu sio chiriwo. Ne onyala kata nobere ori kama efwe okhuri bayi. Bariwo bandu bangi bariwo bayi, lakini asi bakhola ekasi yobwayi. Abandi bari mukanisa, ne khandi bebisa. Batayime nibabona amakondi ki Nyasaye abaretere, babona nga banakaliyekho. Bang'were mabere, babona sikatusa mabere, nibuchaka nano osinja nibakalire. Khuloba embabasi chiobwayi chibwere. Lano babona omundu nibakhola bibenya. Khulwesio omanyirisanga Nyasaye naberesania embabasi, ochiekhonyesere mubikha bikhoyera. Khuloba sisinyala ndamendakho mbu embabasi chiosi, ngotwa basumba ba Nyasaye nga mufukirisania, lakini embabasi chibechanga nende bikha. Norekha ebikha bie embabasi chio biabita, khandi bikhubita. That is Orio muno. Mutyo muno babayi khumakhuwa malayi komwami. Embabasi Paul abolera musitabo sia Barumi, ababola ati, "Mumenye mumbi, ili embabasi sia Nyasaye chimeze khuchirira." Khandi ekalusa abola bakhaba. Efwe bafwa, basikhwa nende Yesu, khwamenya khutie mumbi. Embabasi chino necho buli mundu. Khulobera efwe abana bomundu, obulokole buno khasi khubuyera. Ne Yesu yafwa khumusalaba khulobera embabasi chia Nyasaye, mbwe ewe ninase khubaluo babasiani nende bakhana ba Yesu Kristo. Nembabasi nicho. Sibulao sindu sia omwana womundu yakhabola mbwe ali bulayi muno, alanyala ocha mwikulu, alakha, khulwera ali nomulayi, abula embi. Abandu bali bendagano ya khale, bamenya museria. Bamanyire seria echo nendinyu sana. Seria chia bana ba Israeli bali baberesebwa, efwe kata bulano khuberesebwa sikhwatinya ta. Khulobera ata nolingala embi chia khale, embi chia esaino chia khandi batsa chili akulu zaidi. Abandu bajweta bali nembi, bali nembi. Lakini kwa sababu Nyasaye mbabasi, atumonanga nalira sa. Ne khandi endagano itubolera mbwe machayi ka Yesu kedikha kala, na nokhusaba Nyasaye katuosanga buli sikha. Ne katubukula oba abalayi oba batakatifu embere wa Nyasaye. Lakini embere wa Nyasaye khasi khuyera khuunya. Mwanadamu aunya. Nembi cha mwanadamu, cha omwana womundu, nechukiswa khu Nyasaye. Lakini Nyasaye mulala uno ali nende embabasi. Atuberanga buli nyanga. Na khandi sakira okhwichanga khwakhecha nokhwikhala ano khuti, khasi nebikhaya khaba. Echo nembabasi. Nembabasi, onyola mbu khandi khwabonana. Nembabasi ubone inyanga yindi. Nembabasi tsia Nyasaye. Ndio muno. Orio. Apostle, chiriricha mbaya, chiriricha chimbabasi. Omanye omwana yekhale apa apa bali, shabola makhuwa manji tawe. Lakini Bishop, fungula khu Yakobo 4, lunyali lwa 6. ni imbakha indayi ya makana, khutsominje Omwami. Tsimbabasi nobukosia, Yakobo 4, 8, 6. Evanjeli ibolanga, nabutswa tsimbabasi tsia Nyasaye akhuhetsanga tsili ni tsingulu tsinyishi. Nasho shibune shichiranga Mahandiko Matakatifu nikabola, Nyasaye wayambakhana bandu bilola, nabutswa aloleranga tsimbabasi bandu bichehitsi. Mwami Yesu yetsomibwe. Amen. Nyasaye nowe tsimbabasi. Na shingana lwa Yakobo akhubolelanga mushitabu shino, utsa khulola mbu noli omundu okhwichingula ikulu, Nyasaye yetsa khukhuhengakhwo na shingana lwa ochendanga, shingana lwa omenyanga, noli omundu weisunga, ama khuli nende abandu bali nende isunga. Wawonibwa, lakini oparanga obuwonia bwarula mufamily yiyo. Ololanga aundi lwa papa wuwo nomba kukayo yali padri mukanisa fulani. Lano ochendanga nofwana shingana noli nende pride mukari mumwo. Nopara lano, it is because kukhuwo yali omuwonia, nako nikachiranga noli omuwonia. Nalwo indakano ibolanga mbu Nyasaye ayetsa okhuhesia abandu tsimbabasi, nomba obukosia, nomba Nyasaye yetsa khulolesia obukosia khubandu bebe. Lakini afukulanga, nomba shiyenyanga abandu bali nende isunga, nomba abandu bemanyisinjia mbu, lano esie nisie uliho. Khuli nende abandu mutsikanisa onyala khulola omundu yawonebwa tsa obulayi, lakini shingala amenyanga, nomba shingala akholanga ministry yiye, ni tofauti. Nakachira nani ndakano ikhubolanga mbu Nyasaye achingulanga abandu bebe mutsimbabasi tsitsie. Lakini nochaka okhwifupa eshirifu, nobola, "Esie nisie uliho, esie nisie uli bao," ofwana shinga Alpha nende Omega, witsa okhuchapwa sa omunyikha nende Nyasaye. Ne tsimbabasi tsia Nyasaye tsichiranga nikhuli shingala khuli nyanga ino. Kho, abulakho omundu yesi yesi shingala ndabola nolali, abulakho omundu yesi yesi onyala khwikhupa eshirifu abole, "Esie ndakhatukha ano, namani kanje esie mwene tawe." Nyasaye nokhwesinjia amani. Nyasaye nokhwesinjia tsingufu. Na nobola we lano esie, emali endi ninayo, nishichira shina, esie mwene, lwo ndasoma, nakachira nenyola ekasi, nakachira nefwana endi, owashianje, okoranga injira. Nyasaye, indakano ibolanga mbu, balia betutuyinjia, Nyasaye yetsa khubachingula mutsimbabasi tsitsie. Apana mbu, wamanya omundu muserikali, lano nakachira nomenya obulayi tawe. Tsimbabasi etsia Nyasaye. Orio. Orio muno omuloli muherwa oweng'ang'arira eya Western Nyota TV khwendelala nafu khumbakha ichuli ya lero ino eye chimbabasi. Khuli khwendelesia imbakha ye chimbabasi ngula khwakhachiririsia echimbabasi mubulamu bwefwe. Ano nindeba, nyalola mbwe musialo siefwe sia Kenya sino ololori, karo maduka kachirira kabisa, kari neifumi, khumiaka misabi, olola sa nikakwa. Obura mbu ari omwaye mubwechangu yachirira kabisa nifuma, buli abundu wachiawo, bandu berukha bachiayo, sijui bukula sino, baada ya bikha fulani, saburikha khaba. Ebiekesia mbwe ingira yokhuchiririsia chimbabasi ino niyo babula, ama ebise bia ngulwa Reverend abere abolera ari, khuli nende seasons chia nokhula nong'ang'ala, nichikhubira. Ndakhiri mwelesie khubaloli, echimbabasi chino chiosi. Nesina sikwanisibwe oreo ama okhwanie ama ore alala ochiririsia echimbabasi mubulamu bwao? Bishop. Likhuba liokhuranga, lilayi liene liambuliranga, yani, lwokhumolomanga, khubole tsimbabasi tsiaherwa khusha buli mundu. Buli mundu yaherwa. Lakini nikhulonda polepole ulanyola ndina, tsiaherwa buli mundu wosi, lakini shibali bosi banyola tsimbabasi ta. Khuli nabandi balikosa tsimbabasi. Na shingana Reverend yaboli, tsimbabasi itsi tsili nende bikha bietsio. Tsinyala khubaho, khandi tsinyala khubula khubaho. Nosoma mushitabu shia Yohana, nishili khuchipa liboli. Shitabu shia Yohana, muliango kwokhuranga. Khuchakira lubaso lwa 10, 11. Ebolanga ndina, lwa Yesu yali likhuba, likhuba liene lialombekha mubiri. Niyitsa mushibala khu bandu bebe mwene. Lakini bandu bebe mwene bamwambakhana. Bambakhana tsimbabasi. Bamwambakhana. Lakini khuyabo bamwinjilitsa, yabaha bunyali bwokhukholwa bana ba Nyasaye. Yabo bakhibulwa khubirira khu buyanzi bwomubiri. Lakini basubira mu Yesu Kristo. Yabaha bunyali bukhukholwa khuba bana ba Nyasaye. Yaani babuchira tsimbabasi. Kho tsimbabasi tsiliho khulwa sha buli mundu wosi. Lakini khutukha ubuchire. Nukhabuchirire tsimbabasi itsi tsiliho, lakini shunyola ta. Khutukha ubuchirire, utsinjilitse. Shingana Bishop yakhabola, shibala sha nundi nabwo ni bubere khu advanced kidogo. Butsire ikulu sana. Bandu bakhola, yani bubere ne technology high standard. Bwoni buli ikulu. Na ninjipa liuboli, mushitabu sha Barumi, muliango kwa khuranga. Shinga nuwoli, unyala khulola matuka katsirira bulayi, unyala khulola khali likanisa, unyala khunyola likanisa liliho, litsirira bulayi kabisa. Bandu bosi bibola tsa, batsitsa tsa likanisa lienelo. Bandu bosi bimba tsa likanisa lienelo. Nomba mukambi fulani, mulwatsi fulani, bandu bosi babola tsa, "Pastor Prisca, Pastor Prisca." Unyola Pastor Prisca amevuma khuli miaka chibili nochibaka. Nutukha aundu lero nurekha nubola bandu Pastor Prisca bakhubola, "Ah." Wene noule. Wene mara khuwa. Tsimbabasi tsiawa. Na shindu shinyala khutsirira, shinyala khukhola khutsirira khuba mutsimbabasi, na tsinyala khuba mubulamu bweru, nikhulwa bareba nende abuli. Bwoni nabwo bunyala khuchira tsimbabasi tsitsichire, nomba tsichere. Shitabu shia mbuli shia Warumi muliango khuranga, nusoma khwanzira lubasa lwa 17, 18. Abolanga ndina, khulwa lwa bamanya Nyasaye, shibamurumikhira khuli Nyasaye, nomba khumwitsominya tawe. Lakini bikhupaka bifwa biriru biabo, shingana apostle yakhabola. Nibichingula, nibabola bo bamanya. Na Nyasaye nabukula busiro nende shisundi, nabikha mubwongo bwabo, nabalomba khuba basiro. Nabalomba khuba bandu bamenyi mushisundi, nabalekha. Khu, lwa khulekhanga tsimbabasi tsia Nyasaye, nomba tsimbabasi tsinyala khubaho, na khurumikhira tsimbabasi tsienetso munjira indamanu, khumenya mubwoni. Shingana Barumi 6 ibolanga, khutsechera khumenya mubwoni. Izi tsimbabasi, shichira tsimbabasi tsikhwekitsa khulekha bwoni. Yes. Tsimbabasi tsikhukhonyanga khunyola lilekherwa. Tsimbabasi netsichiranga Nyasaye akhubere. Na nikhutsechera khumenya mubwoni, tsimbabasi tsienetso ma tsikhola ndina, Nyasaye ama abukula tsimbabasi tsietsie. Ma akhulekha. Nyasaye niyakhabalekha bandu benabo, niba nilibere lituka, monyo liakhanza khutsia hasi. Niba nilibere likanisa, monyo liakhanza khutsia hasi. Niba nibere, yani, ubere mwilwatsi mulayi, ulolekha khu Nyota TV, ulolekha khwena, ulolekha khu Citizen, ulolekha, lero ma unyolera khali mundu nakhaba mu station bindi biosi, ulolekha ta. Tsimbabasi tsiakhola ndina? Shindu shinyala khuchira khumenyere mutsimbabasi tsia Nyasaye, ma khutsechire mutsimbabasi tsia Nyasaye, nokhulekha bwoni. Khumenye shingana Nyasaye yenyanga. Na tsimbabasi tsitsechiranga khuba progression, khutsechiranga khumenya. Khali nukhola bwoni, ulatsichira khumenya shichira tsimbabasi. Shichira mu Agano la Kale bandu shichira bamenya khusheria, isheria ibolanga ndina, nukhola bwoni wirwe. Nukhola bwoni, maisha ko kawe. Lakini tsimbabasi tsiakhuwa itaraja. Ulakhola bwoni, ulitsa mutsimbabasi, usabe Nyasaye musamaha, Nyasaye akhulekhere, unyole lilekherwa, niwakhanyola lilekherwa, mukamba ulanyolekha noshimenyanga. Shichira tsimbabasi. Amina. Bishop amuloma khuba mulayi. Nabusa ndenya, ndola khuli asoma bulayi shitabu shindi yeshisoma khu Warumi, khulole. Warumi. Warumi, soma khu Warumi 12. Khabaka khulusundu khutsa burambi kidogo. Bakhuli khunyala khubola khu mang'ana. Khunyala khumanya. 12 khwanzira 3. 3. Khulondekhana khutsimbabasi tsia Nyasaye, yes, yalonderera. Mbolelanga shamulala khumunye, yes, abule khwibukula khuba nubunyali khubira khuli yenyekhanga abe nali. Amina. Sinjira khubza khandi kidogo akhandi khutsechia. Yaani Shiluswahili shibolanga, kwa kadri ya neema uliyopewa, usinie makuu. Ya. Khulondekhana khutsimbabasi tsia khwaherwa, ukhenye khwikomba kabiri tawe. Uhinzire tsa khutukhana mutsimbabasi tsia waherwa. Shichira umaonyole kwamba iwe waherwa tsimbabasi khuba mwirwatsi, just a preacher, utukhanatsa mwirwatsi ivanjeli. Lakini shichira wakhalola vandu vakhitsa mwivukana vanyikhi, wenya wirombe khu nabii. Yeah. Wenya wirombe khu nabii, ili vandu ava vakhulole khuli uli hena, hakulu sana. Niwe shuli walangwa khuva nabii tawe. Iwe uli pastor, umanye pastor ali tofauti nu mwinjilisti. Lakini shichira uli khutsa mwinjilisti wundi narabachire habundu, wenya wirombe khandi urabachire khu, uli mwinjilisti wewe. Sasa urula mutsimbabasi tsia waherwa, wenya khwikomba tsindi tsikhali tsiosi. Nekachiranga vandu vakulukha. Yeah. Nechira vakulukha. Shichira khutsimbabasi tsia waherwa, hinzirira mutsimbabasi tsienetso. Ukhenye makali khubira kenako tawe. Notsitsa khuwa bishop, uhulira bishop lwa yirwatsanga, arumakho mu style fulani. Nali mutsingulu tsia Nyasaye. Khali yamanya lwa aruma tawe. Lakini atukha tsa aundu anyola, anyala khwicheva khutsa mu style fulani. Ani iwe ulole khuli istyle yene ilomba libukana liyanza. Khandi iwe wenye wicheve khu mu style yene. Yes. Sasa wenya vindu vikali khuvira tsimbavasi tsia waherwa. Kholo wakhikomba khutsia mutsimbavasi tsindi tsikhali tsiotsio, akalombaho maukwi. Iwe uli na khatuka khati, na wenya upishenya nu mundu ali ni supermarket. Sasa uma unyale tawe, milimo kichu unyala tawe. Uma ukwi. Mundu uyu mutsimbavasi tsia yaherwa, anyala khukula mulimi tsiyeka 2. Na iwe mutsimbavasi tsia waherwa, tsisendi tsio tsikhwala wakhukula iyeka. Lakini iwe wenya wikhole, wenya ubukule mulimi kutsiyeka 2. Kalakhulomba utsi mumateni, mateni kalakhulomba vindu vyo vyenyi vitsi khu auction. Shichira wivirire tsimbavasi tsio tsitukhanga. Ivanjeli yindi ivolanga, I think it is Mithali 15:10, on that 10:15. Ivolanga, mali ya mtu tajiri ni muji wake wa nguvu. Uangamifu wa maskini ni upumbavu wao. Imali yumundu muruchi neye litala lielie limbinga likhwirukhiramo. Lwahuliranga ndi mulwale, ahenza ibank account, ahenza the biggest hospital yanyala khutsiamo. Shichira bunyali bwe bumuhira iweneyo. Tsimbavasi tsietsie tsitukha hawenaho. Na iwe ubula tsisendi, na uhulire mutajiri atsire Aga Khan Hospital, niwe khandi badala yokhutsia Kangemi Dispensing Hospital, wenya Aga Khan. Nutsire Aga Khan, imaibida imali yoyo yosi ibukulwe, khutse khurunga ibill ya Aga Khan. Sasa bindu byo birabungulukha, shichira wibirire muji wako wa nguvu, busiro bwobwo bukhuhiri Aga Khan. Omwami Alisa. Amen. Uruli mutsimbavasi kwa kadri ya neema uliyopewa. Usinie makuu. Nabutswa yibukule mwene mubwichehitsi khulondekhana khulisubira lia Nyasaye yamuha. Yes, ibukule mushikha, uchendere mushikha, umenye mushikha, khulondekhana khutsimbavasi tsia Nyasaye yakhola ndina? Yakhuha. Nuli mwirwatsi, Khola tsikasi shina? Yomwirwatsi. Nulekhe nabii akhole ikasi yobunabii. Nulekhe mwimbi akhole ikasi yobwimbi. Nulekhe muprofeti akhole ikasi yobuprofeti. Lakini iwe nurula kwa kadri ya neema uliopewa, nurula muno winjire muyindi, utasambaratika. Ulakwa. Ulakurukha. Etse kiroho kiroho. Lubaso lwa khane lubolanga, mbiri kuli ni bibero binyishi. Yes. Khandi sha shibero shikholanga muhinziro kwenyekhanga khukholwa. Khulwa yako, khali niba khuli banyishi, khuli mbiri mulala mu Kristo. Khandi khwahambanywa sha mulala khuwashe, khuli bibero bili khu mbiri mulala. Amen. Lwa khuli ni bihanwa binyishi lukanu, khulondekhana khu tsimbabasi tsia khwaherwa, chendi khubirumishire, niba ni shihanwa shibuprofeti, Yes. khutukha buprofeti khulondekhana khulisubira lia khuli nalio. Yeah. Niba nikhukhola muhinziro, khutukha khukhole muhinziro kwenoko, niba nikhwichehitsa, khutukha khwichehitse. Amen. Niba khutinyilitsa bandu, khutukha khutinyilitse, niba nikhusosola bukhonyi, bukhonya bandi, khutukha khuhane nomwoyo mulala. Amen. Sasa nuhenza mumakhuba kachitsa khubola khumubiri kwa Nyasaye, khuli ni biungo binyikhi, bibero. Bibero ni biungo. Mukhono, khuli ni shilenje, khuli ni imoni. Imoni ikholakho ikasi shilenje ta. Shilenje shikholakho ikasi yomukhono ta. Kho kwa kadri ya neema tuliyopewa, khutukhana tsa buli mundu yimanye, inze ndi na shihanwa shina. Shichira tsimbabasi tsikabula bihanwa. Okay. Yes. Tsimbabasi tsia Nyasaye tsikabula bihanwa. Labda inze ndi mbole inze ndi mwinjilisti. Khali lwa ndi pastor, lakini shihanwa shambinziriramu ni shihanwa shiobwinjilisti. Understand? Numa unyole Reverend Ofunja ni pastor, lakini shihanwa shahinziriramu ni shiobuboli shia neno la hekima. Katika hali yake yokhwirwatsa, anahubiri tu maneno polepole, lakini maneno ya hekima na ya kujenga. Numa unyole Bishop Omoto, khandi ali ni shihanwa, labda shieshie ni sasa shikhuhombelitsa, shobwayi. Yeah. Khu ivanjili chilitsa khubola, kwa kadri khuli mubiri kuli nende viungo, vivero vinyikhi, khuhinzire khulondekhana khuli Nyasaye yakhukabulira. Na buli shibero shikhola ikasi. Na buli shibero shikhola ikasi yesho. Lakini mbulala. Mbulala. Inze manyetsa bishop yirwatsa atukhaho. Ninze nditse ndekitse ndukhe ha. Cheno enze Efeso 4:12 khubolanga, baana bihanwa biosi for the perfection of the church. Yes. Hallelujah. Yeah? Ili libukana litukhe khukhula. Litukhe khukamilishwa. Khukhenya shilala tawe. Yuloli mwiru yiwatsanga akhola mwoyo, khola mwoyo, akhola mwoyo. Iulola khandi mabukuli mic, khandi ukhole khuli mwiru, abandu bitse. Uma ube disappointed. Uma urule mushikuri awo nuli mwere, mundu yitsi khuwo tawe. Nalo mwiru atsirekho bandu bitsulewo. Awenyi ulole khuli uli mundu musiro, wenyi ulole khuli wamanya shindu tawe, khali ulakhula ivanjeli hasi, ulekhe khali bwirwatsi. Kumbe wibilile neema uliyopewa. Wibilile tsimbabasi tsio, uruli mutsimbabasi. Ulenya makali khubira tsimbabasi tsiotsio. Icho lwenulu, mundu maybe nunyola bandu khuli banga Raila, nali na 20 million, ali ni tsisendi ta. Khu neema ya Nyasaye yamuha, anyala khuchinga 100 million. Lakini nubukula 100 million uhe Alistair today, sasa khali alalekha khwirwatsa. Umwononi. Umwiri muneema yashili khutukhamu. Omulombi alekhe ikasi ya Nyasaye. Omulombi alekhe makondi ka Nyasaye. Omulombi akoyane. Alisaindi atsie khung'wa malwa. Shichira urerekho ye neema inyingi khubira yatukhiranga. Okay. Sawa, sawa, Reverend, orio muno. Reverend Ofunya, mukura bwena. Amakhuwa ke Reverend abola, ngo twekomendakho, lakini enyuma Nyasaye, embabasi yene. Lakini Nyasaye ofukirisania nende makhuwa ke basumba ba Nyasaye babola nende Reverend yabola. Lili mbu khumanye embabasi chi Nyasaye yatuberesa mukhukhola ekasi yefwe. Mani khumanye olwakho lwefwe lwakamiraye, ili khukhore mumbabasi icho. Khulwa kata nga lwabore musitabo esio sia Abaefeso 4, lunyala lwa 7 lubola mbwe embabasi chino chaberesanwa olonana nende buli mundu siyanwa siyaberesibwa mu Kristo. Khulwesio, nindaberesibwa embabasi chobomwayi, khola ekasi olonana nende embabasi chobwayi. Mwaberesibwa embabasi chobwinjilisti, khola esi olonana nende embabasi chino. Khulwa waberesibwa olonana nende siyanwa siwaberesibwa sira. Khulwesio, ngo eswali liotebere, baliwo bandu bachichanga owanywa embabasi chawe, niyo sikira nibakwichanga, okhulanganga omunyakha kwesi kwomfumu. Undula, omunyakha kwomfumu ni ile kuanguka, ile unaanguka mukali. Yani, kwa sababu ochire mumbabasi cha Nyasaye chiyakhuberesia chitola awo. Ewe nano mpaka omanye mbwe ekasi waberesibwa, khandi ngali khubola embabasi chimedibwanga. Khorere ekasi choli nacho, khu Nyasaye akhumede embabasi chindi utusuda khusiwango sindi. Ni khandi ibola musitabo, indagano ibola musitabo sia Petero wa mberi, nosoma omulango kwa 4 lunyali lwa 10 lubola mbwe, ngali mwaberesibwa embabasi, muchikhorere ekasi mulala khuwundi. Yani, embabasi chino soberesibwanga mbu chibe chao. Nana Reverend Alistair niyaberesibwa embabasi, niyekhala nende embabasi cha Nyasaye. Nano njikhala nacho nindunduma mukati mwe embabasi. Embabasi noberesibwanga okhorere basi eka. Nano okhorere basio, nibola nichirira mulunyalo lwo mbwe, nga lwokhorera basio, nembabasi chila chichirira okhwemeda, ili uchirire okhola eka. So lwesi embabasi chino oberesibwanga, nio Paulo abola omwanaye Timotheo, mu Timotheo ya khabiri, omuliango kwa 2 uchaka olunyala lwemberi. Mbu omwana wange Timothy, ba owamani mumbabasi cha Nyasaye yakhuberesa. Mbwe mana makhuwa kawakhaburese nikhwekesa, yekesa abandu bandi abananyala khuchirisa embosi chino. Embabasi chino oberesibwanga niwakhola niwekesa wosi oberesa abandi embabasi nikhonye bandi uchirira. Namubola mbwe, obe nga soja mulubya balanga batie? Omusikari. Omusikari. Obe nga omusikari mulayi. Ula oli omwesikwa. Mbu omusikari mulayi omwesikwa, asachichanga okhwingira okhola ebindu bindi. Yesumirisanga. Nona abe omwayi mulayi, Nyasaye nakhuberesa ekanisa, wesumirise. Ata embabasi choli nacho chitayera okhola miracles icho, oteche wachaka okhwirukha nga nibabole, obunano ochenjakho omwoyo, obukulekho efwala ekoti nga Alistair akholanga. Ama bishop, nowenokho bishop nayala naterekho macho ine, wosi bunano okonya macho ine, opara mbu embabasi chili mumacho ine. Lano nowenokho reverend ali ati, nopara mbu siliwo sindu sinabe sili mumacho ine ka reverend, kayalanga atyo. Sesi ndachanga, khandi baliwo sa abanyala baba nibabonanga Western Nyota ino. Nibabolanga reverend alomaloma, ati mwewe nga lwakhola kata undi akonya macho ine efwalekho nga reverend. Ili embabasi chili mu reverend chabona kuticha. Chili hakulwayi. Yani abandu babukange, babukange. Nana sindu, amubola mbu, otengira mumakhuwa kandi. Mbu khulonga nokhola otio, omusikari mulayi alingalanga sasa bamutumire nalingala nalonderesa. Ni ninyobola mbu embabasi cha Nyasaye, Nyasaye akhuberesanga olonana nende ekasi yakhore, na khandi nga lwokhola ekasi ya Nyasaye, Nyasaye nakhuberesa ata embabasi chokhuba omutusi. Omundu wokhola ekasi ya Nyasaye khukasi. Abandu bandi baliwo kama ba Anania nende Safira. Babona abandu bandi batusire, nahandi bauma embabasi chotusa. Ne bosi babola mbu benya sa, mbu bosi benya okhuyana, okhucha. Efwe era khubechanga nende olukado mbwe otakera nende efubu okhunia. Khuloba efubu ninia, ninia se karibu igunia. Ewe onania bia. Efubu ni hippopotamus. Hippopotamus. Wewe unataka kukunya kama hiyo, na hata wewe chakula yenye unakula haitoshi. Haitoshi. Tsimbabasi tsio ni kidogo. Ni kidogo. Kho bulano, orera mumbabasi chiwaberesibwa. Omusumba wa Nyasaye khandi niyandikira, mbara niyandikira Timotheo, mbara niyabola, Paulo abola mbwe, omundu niyekomba ofisi ya askofu, yekombe sindu silayi. Ewe onyala waba niwekombanga oba askofu nga Bishop Omodo, wekombanga, wekombere sindu silayi. Lakini otanyole embabasi echo, olekhana, nibanakhubola binyekhana embabasi echo, banakhubola obe omusacha omukhasi mulayi. Kwanza abana bao babe nibawonisibwa, nibekesibwa ebilayi. Ewe embabasi choba askofu toyera. Otabona askofu shitika nalia. No, wekombe nebilayi, lakini bulano siwosi winya okhole, khumbabasi echo chikhwikhekho. Ata lia embabasi echo sichine chakho. Orio. Orio, orio, orio. Embabasi. Abasumba ba Nyasaye babore makhuwa malire. Khumedakho. Lakini obwatoto buli mbwe embabasi Nyasaye atubetsanga, nakhandi atubetsanga echikabukhane. Mukhana efwe atebere mbwe, onyala onyola omundu ali neduka, ongoza nabicha bikwa. Kata abatumisi ba Nyasaye, Bishop nende Reverend babore mbwe, ata ekanisa liosi onyala oba akulu kabisa, nandi bicha asi. Kata muyalo lwosi onyala ofuma sana. Nahandi omala okhama sa. Khabetsa omufano kwa nodakho de amabuyu kadatu, amabuyu. Ndo bayire ebuyu. Maki, maki. Ebuyu. Bana balamba maki. Omaki. Maki. Maki. Ebuyu mabuyu kadatu, odakho odekha, nonyola lala niye libolere. Lala libolere kabisa liunya. Liunya. Ne kabiri kali namalayi. Lakini khulobera wenye kadatu notamo kosi. Obuya sa kosi ozazania nozazania. Lala lira linyasire kabiri. So, embabasi Nyasaye atuberesanga, abene khuchitanga. Khuchitanga nende embi. Biri singa mukholi wa Nyasaye obola oti, nikhwenya khumenye mumbabasi kabisa, khandi imbabasi chikhule. Khulekhe embi. Nolekha embi, imbabasi chila chinachirira, chinaba engali. Kata maduka kakwichanga, ngomukhana efwe otebere, kwichanga khulobera omwene duka akholere sindu fulani. Khulwene duka omundu anyola faida kidogo sana. Lakini lani yecha oria capital, nanakwa. Ne mukanisa, mukanisa, kata lukhulanga kabisa. Omanyire ekanisa liri nga omukhula. Omanyire efula nikwa, omukhula kwichanga namani sana. Nikukinganga emisala, kukinga ata makina kusukumanga, omusenye, makaratasi, emilambo, kubita necho. Nili ekanisa. Ekanisa abandu becha mukanisa nobosi khasi balakoyao. Lano bechanga, becha bangi batio, khandi wicha obona khandi bakhama sa nibabulera, khandi kanisa lidonga sa edidi kabisa. Khulwera eneema ira ibwere. Ne neema Nyasaye nikhulakho, noba khadonge bekhaya. Biri nga omundu nali mamlaka. Maye noli muofisi, oli nende power. Osa muofisi yekasi yosi yosi, kata sa iwe askofu, oli nende power. Lakini lekha power ikhutulekho. Bakhutusakho sa power eyo. Kata omundu sa nakhukhesa. Yeah. Kata omundu sa, asoloyele omundu ukhupile esimu. Embabasi chikwere. Embabasi chire. So, embabasi chiri nende wakati wayo. Embabasi nichikhulikho, Nyasaye nakhuberesa embabasi, kata noli omundu wicha ofuma. Lakini khandi Nyasaye nokhola ebimaanu, khandi Nyasaye nabukula embabasi chaye. Nodonga makhaya. Orio muno, Bishop. Apostle. Enda khumakhuwa kenako. Ngeno lero studio ino yakhomolera. Coffee. Nemeta khuwo, ena obusangali sana. Nitsa okhumeta khutsa shingala abakambi bakhabola. Shingala orebere mukhana wefwe. Bishop, somerakho Ebikhole. Ebikhole 6, olunyalo lutiti lwa 8. Otsokhenge omundu ulanga obu Stephen. Shichira buli mundu shali Stephen tawe. Shingala Reverend wakhabola. Somakho khulole abundu nabola ari Bishop. Nyasaye yali walolera tsimbabasi Stefano, khandi yali wamuha tsingulu tsinyikhi tsiukhukhola bilolokhitso binyikhi, nende khandi bikhuchenya mubandu. Mwami Yesu etsomibwe. Sholanga washanje, shingana la bakambi bakhabola. Nyasaye akhulafinja tsimoni, khumanyirisie mbu, shingana la Stephen yali, nende shingana Bishop Patrick Shitika ali, nende nga buli mundu yahebwa eshihanwa shie tsimbabasi. Buli mundu yahebwa eshihanwa shino tofauti. Stephen yahebwa eshihanwa shino shiokhukhola amangalimwa. Shiokhukhola amakhuwa amakhongo mubandu. Lakini shikali mbu buli mundu, shingala Reverend yakhabola, mbu lano nosayirakho omundu ikhoma niwona. Lano iwe osayiranga kata, otsia khwirakho otsia osayira omundu ukimwi atsia aone tawe. Inyanga yindi, tsimiaka chiali chinyuma chiliya, khuli nende bwana wundi ndali khuchendanga, khukholanga door to door witness. Shinyala khwibirira likhuwa lino tawe. Khutsia munzu yindi khunyola omwana alimwo yali nalwala tsimoni tsifimbire. Na shichira ndali nentrainanga bwana uno okhukasia Nyasaye. Ne nimbolera kenyekhana lano ochingule obusubiri, shichira lano khusayiranga abandu. Omwana uno khumusayira aone. Na nemwesia obuyangu asayire omwana uno. Tsimoni tsiali tsifimbire kabisa, shialola tawe. Lakini liyasaya, mana khurula khutsia, liyatukha tsa munzu mumwe, ne tsimoni tsitsie nitsifimba. Na niyakhupira isimu yambola, "Mukami, tsimoni tsianje tsifimbe." Ndemureba, "Shichira shina?" "Esie engorwa tawe. Nditsuliranga nimbolelanga mbu Nyasaye ahananga eshihanwa khubandu tofauti. Niba Nyasaye shiakhuhesia eshihanwa shiokhusayira abandu baone tawe, shikenyekhana winjire khukasi ilali yiyo tawe. Khola tsa ekasi yiyo." Stephen yahebwa obunyali bwokhusayira abandu namangalimwa kekholekhanga. Amakhuwa makhongo kekholekhanga. Na shingana omukhana wefu arebere, kafwana kariena mbu omundu achakanga eshindu, na khumiaka 2 nomba khumiesi 3 nishikwa. Nomba ofungule liduka, ohandiche khale mbu The Anointed Shop. Nomanyire obulayi bwene, liduka lilia shililikho anointed tawe. Nomba The Favored Shop. Ne favor yene ibulakho tawe. Nomba ofungule likanisa ohandike signs and wonders, miracles are happening. Niwe mwene omanyire, there are no miracles, there are no signs. Washa okoranga injira. Chira, shingala ese Nyasaye yambesia obunyali, yambesia obunyali, shingala yambesia, nayesia Bishop Papa uno, shingala yamwesia, nayesia omukhana wefwe Prisca obunyali, shingala yamwesia. Yes. Olatema okhuba Prisca ta. Yes. Olatema okhuba Reverend Nelson ta. Iwe batsa iwe. Batsa original iwe, khola shingala Nyasaye akhubolere okhole ekasi, olatema okhuba omundu undi ta. Shingala la omukambi Reverend Nelson abolere, 1 Peter 4:10, khwayebwa tsimbabasi tsino, mana khukhole khuriena, khwikhonyere tsimbabasi, khukhonye abandu bandi. Tsimbabasi tsioli natsio shikali mbu netsitsio ewe mwene tawe. Okhonye abashio, neshihanwa wahebwa, okhonye abashio. Kho niwahebwa eshihanwa shiokhusayira abandu, sayira abandu. Na shikali mbu buli mundu, shingala bakambi bakhabola, shikali buli mundu nomulakusi tawe. Enyala khuba nendi mwalimu, ne Nyasaye ambesie tsimbabasi, ne ndechesia butswa, na abandu bawona. Kho owashanje, Embara Nyasaye akhulafinje tsimoni khumanyirisie mbu sie ndonyetse khuba Robinson, iwe otonyetse khuba Prisca, na papa Were otonyetse khuba papa wefwe Were. Mana okhole ekasi yiyo shingana lwa Nyasaye yakhulanga. Olatsia okhola ekasi ya accountant, iwe omwene omanyire sholi accountant ta. Olatsia okhubola lano, esie lano ndamanya okhwirusia omutoka. Notsie ochache okhubeba shinga Mr Bean khubarabara khulia notia emitoka chia abandu. Tawe. Kho washanje, khufuchirisanie mbu Nyasaye akhuheresie tsimbabasi tsiabukhane. Orio muno, orio muno. Orio muno mulori muherwa oweng'ang'arira eya Western Nyota TV khulomalomera imbakha yochiririsia echimbabasi mubulamu bwao, ewe nga mukristo. Arali norari mukristayo, norari oringalanga esipindi sino, saba mbwe omede okhusoma ama omede okhufukirira nafu khumakhuwa karia akokhusia echimbabasi. Arano ndakhesa mbwe nikhumalirisia imbakha ino, Bishop, oborekho saba abalori khumakhuwa karia kakhwalomalomakho kochiririsia echimbabasi mubulamu bwabwe. Oraba nende chimbiro khaba baboleresa, ngewe nga Bishop awikhale, bachiririsa barie, amubulamu bwabwe buno bachiririsa barie echimbabasi chia Nyasaye, nokhumalirisia. Ya, khumeta khuka kakhumolome, muluya wanje nomba muloli. Buli mundu abukule ilaini yeye yitsimbabasi tsia Nyasaye muwa. Shichira lwa khubadilishanga ilaini, ana lwa khureranga itabu mubulamu bweru. Khubule khukopana. Shingana pastor aboli, mbiri kuli ni bibero binyikhi, lakini mbiri kwenu kuyinzira khuli mbiri mulala. Lakini bibero ni binyikhi. Elura inzala, indana irera information, ina ni inzala. Lakini muno makubole, mbura inzala. Lakini muno nekubula inzala. Ili munda. Lura tsindolo, muno makubole, mbura khutsia khukona. Na lutsia khukona, muno nekukona, ata tsimoni netsia nakhunikha. So, bindu bini biosi bikhola ikasi indala, bili khumbiri mulala. Khulwa makhuba kakhitsa, shipindi shikatukhana shikhonye bakambi, bilwatsi, shipindi shikhonyanga bandu raia, shipindi shikhonyanga bandu bosi balolanga. Khu abakambi bamulolanga upande bundi obo. Shindu shene shirera itabu sana mu Christian circles. Bakambi khukopa bakambi bandi. Bakambi khwenya khwilwatsa khuli bakambi bandi. Shikalukhitsanga ikasi ya Nyasaye hasi. Shikalukhitsanga likanisa hasi. Khusha buli mukambi wosi akhulolanga, nomba mwilwatsi wosi akhulolanga. Bukula ilaini yoyo ya Nyasaye yakhuha. Uyinzirire mushihano shia Nyasaye yakhuha. Uyinzirire mutsimbabasi tsitukhane niwe. Shichira Nyasaye anyala khwakhu tsimbabasi tsibiri bunyali bubwo ta. Nyasaye akhuhetsa tsimbabasi tsitukhane nubunyali bubwo. Khusha buli mundu wosi akhulolanga, uyinzirire mutsimbabasi tsia Nyasaye yakhuha. Na ukhatsia khukopa tawe. Na khandi ukhinjilitsa mu buchanja tawe. Shichira umanye banyikhi binjilitsamo buchanja, yani benya khurumikhira shortcut. Nutsia mushitabu shia Matendo ya Mitume, Ivanjili ibolanga muliango wa 4, tsimbawo tsiokhumalikha. Ivanjili ibolanga ndina, ifamily nomba ifamily ya basubirwa bali habundu halala. Na miujiza nichikholekha. Na bandu bali nende biwanja nende tsinzu, batsie bakulanya tsinzu, bakulanya milimi, nibalera tsisendi tsienetso imberi wa mitume. Khu Anania na Safira, na shibali nende tsimbabasi tsiokhurulitsa tawe. Nibenya khukopa kakholekhanga, ka bandu bandi bakholanga. Nibatsia nibakulanya mulimi kwabo. Bakhakulanya mulimi, shichira shibali nitsimbabasi tawe batsia munzu mwabo. Anania nabola mushere Safira, "Ai, mapesa aka namanyishi, khuyira kosi tawe." Shichira shibali nitsimbabasi tsiokhurulitsa tawe. Yani, bachiritsanga khuoperate mutsimbabasi tsia bandu bandi. Uoperatire mutsimbabasi tsia Nyasaye yakhuha. Shisubiranga niba Anania na Safira bakhalekhitse khukulanya mulimi, niba bakhakhutsi tawe. Lakini bakhutsa shichira bakulanya mulimi, ne shibarera sendi tsiosi khulwa kenyekhana barere tawe. Nibabola, "Lekha bisa khutsindi itsi, khuyire kidogo mukanisa." Nibatukha mukanisa, Petro nabareba, "Itsi ne sendi tsiosi tsia mukulanya mulimi?" Anania kusinjira kubola, "He, bandu babula ineema." Bandu babula ineema. Yani, babulakho aibu ta. Khandi yarulitsa, Anania narulitsa imoni yosi nabola, "Netsia khukulitsa tsiosi." Nibambola basi, shukatire khutse mitume tawe. Lakini ubehere Roho wa Nyasaye, khandi ubehere Nyasaye. Anania nikukwa hasi, shingana khulwa pastor aboli, inema lwiwetsanga mundu akwitsa hasi, nikukwa hasi nikukhutsa. So, buli mundu wosi uyinzire munema, uchunguze, khandi katukhananga khukhonye bandu, buli mundu wosi uichunguze kabisa ulole, tsimbabasi Nyasaye yakhuha, tsili na shiana shina? Wimanye. Wimanye iwe mwene. Niwakhimanya iwe mwene, then ulayinzira mutsimbabasi tsia Nyasaye yakhuha. Lakini nushili khwimanya tawe, uma witse ukope, uma witse ukope khulwa moto ilwatsanga, bishop, nutsia, alafu uma ukoyana. Niwakhakoyana, likanisa liwe. Bandu bachenya likanisa likhwaloli, likanisa libukhia, bandu bosi babola tse, khutsa wo moto, bishop, moto, bishop. Lero babolanga, askofu, lero abere askofu. Reverend abere askofu, sasa bandu bosi bahenzi wa askofu. Shichira tsimbabasi tsia Nyasaye akhuha, khumanye tsimbabasi tsia Nyasaye akhuha. Wimanye iwe mwene. Mandola mukhana Rwachuke nabola, "Be your own CEO." Yani, be your own CEO khutukha wimanye iwe mwene. Nukhimanyi mwene, unyala khuba CEO we mwene ta, khutukha wimanye. Kho, mundu wanje, wimanye, umanye tsimbabasi tsia Nyasaye yakhuha, ni shihano shia Nyasaye yakhuha, ma uyinziremu, ma khulekhe khumenya mubwoni. Bwoni nebuchiranga tsimbabasi tsia Nyasaye tsiwa. Nyasaye abakasi. Orio muno. Reverend Marisi. Amina. Nuwenza makhuwa ketsimbabasi, mundu wakamoloma sana ni Paulo. Makhuwa ketsimbabasi yakamoloma mbunyishi, vitabu vya khusoma vihimbi vyosi. Paulo yamoloma sana kuhusu tsimbabasi. Na khutukha abundu Bakorintho ba khabiri 12, muliango wa 12 mustari kwa 8 mpaka 9, linya khuranga 7, abolanga, "Ndali nilisalila likali munonono mumubili kwanje. Nisala Yehova Nyasaye arulitse liwa liali lili mumbalu mwanje, lakini shiyarulitsa tawe. Niyatukha awo nambola, 'Tsimbabasi tsianje tsikhutukhe. Neema yangu ikutoshe.' Kho nachenya shichira shina? Nze ndi mulisara, ndi mubutinyu, nabola, 'Neema initoshe.' Nyakhubole, ineema ya Nyasaye, muwulilitsi wanje nomuloli wanje, ikhutukhe, kho nduli olo. Nindio Nyasaye yakhubikha. Shichira omanye Paulo yatukha abundu, Paulo naye wahandika vitabu vinyishi sana. Khandi Paulo naye wakhunula khuba Yesu ni Nyasaye. Naye witsa khukhunulira vandu kabisa khumanye Yesu ni Nyasaye. Khali nutsia unyola, nutsia mu muliango kwa 26, banga Agripa bahenza paka babola, yakhabibara makhuba ka Kristo, yakhabibara Yesu, paka babola, "Oh, lisomo linyikhi liayonona Paulo." Chebala ali na makhuba manyikhi, somo linyikhi. Khu Paulo yatukha mushikha, ne wahandika vitabu vinyikhi, khubira khali mitume bali na Yesu mwene. Khu yatukha habundu yenya khwichinga. Yali anyala khwichinga paka alole, inze ndi himbi khu Nyasaye. Na ne makhuba kakulula Lucifer mu Isaya 14. Naye kamwakulula. Shichira yanga khwinzira mu neema yaherwa yubwimbi. Shichira yimba paka ahura shibala shiosi shikhola ndi shinuyanga. Khuno khayenzi khula isala bandu bakholi bimbi, nyala khunyola paka balakholi bali ba Nyasaye. Shichira shibala, bimba paka banuya shibala shiosi, nishiama very delicate. Shinyala khuchira mundu yichinge. Khu Nyasaye yakulula Lucifer, shichira yenya khwichinga khubiri neema eyaherwa. Khandi Paulo yatukha abundu yali yichinge. Yenya khwichinga, Nyasaye yamubikhira likhwa libe ikeji. Inyanga la wenya khwikhulira khali inze ndi musatsa, unyola uli na udhaifu. Bwoni bwakura bandu bosi. Hina wenyanga khurulitsa. Ahenza masayi kumuhonyi. Kanyala khochitsa biositsa. Tsimbabasi tsia Nyasaye tsiralabitsa mioyo cheru. Tsimbabasi tsia Nyasaye tsibira bwoni bweru bwosi. Yani umanye ndi muoni. Lubetsa wichinge uhura libo lili mwinze. Lubetsa wichinge inze ndi bishop, nuhure kholakho khali muchitsa ta. Lubetsa wichinge inze ndi apostle khubira bosi, unyola khali shili khusala khumule muchendi ta. Iwa neema yako ikutoshe uli aho. Nuli ni ikanisa ya bandu 100, ukhikomba bandu 3000 tawe, balakhulecherera ulakwa. Neema ya Bwana ikutoshe na wale 100. Hallelujah. Salira tsa wenawo, neema ya Nyasaye yakhuha bandu 100, shichira yamanya unyala khulera 100 bulayi sana. Nuwibula bana babaka, ukhikomba bana 10 tawe. Neema ya Bwana imekutosha, yamanya unyala khulinda babaka bulayi khubira 10. Amina. Uli Muluya wanje, uli mumateso, uli mutsishida, neema ya Bwana ikutoshe. Shichira neema ya Bwana ikutoshe, mu udhaifu bwenobo, Nyasaye alitsa ndi atsa khukhola likali mumaisha koko khubira liwe mwene wenyayo. Nyasaye abakase muno. Orio muno, Reverend. Hallelujah. Yes. Yeah, sesi kinyala ndamenderakho sana khumala nokhubora bala batuwulira mbwe Nyasaye embabasi chiaberesanianga ili khuchikhorera ekasi, ne nga lwokhola ekasi ya Nyasaye, Nyasaye akhumeda nga lwotebere, khukhole khutie ili embabasi chino chichirire. Nga lwokhobore sindu siamberi nokhukalukhana otula mubionono, khuloba embabasi chia Nyasaye chitwekesa mbu khukhaye ebionono, naye khumukalukhire Nyasaye. Nga nokhola otio embabasi chiahanisibwa, lakini chiberesonga okhubitira musisa sia Nyasaye. Nawe osabire mbu bakhurekhere embabasi chila chicha. Ne khandi nga lukhubola ene embabasi chino nano chimedibwa ngokhola ekasi ya Nyasaye, ne Nyasaye achirire okhumeda. Ne nga lubasumba ba Nyasaye bakhabola, bandi khuchaka noberekho nokhorekho, Nyasaye akholakho sindu silala ano, wakhachaka bulano oduma nobola mbu, "Hey, khane bulano obona namani kange, khore khulwa obunyali bwange," wibirire mbu embabasi chia Nyasaye chibere akulu wao. Awo nio okhuchaka nobona omundu ochaka okhwekingula, ochaka okhwefumia, ochaka obola mbu ebindu biali bitakhabere ese ndabao. Bulano kata nobere omwayi, noukakhosa kata ekanisa elio siwarekho oludalo wacha, warekhera omundu undi, kata yayalakho omundu kata niyecha, baliwo bayi bandi kata nofuchakho mbu oche mukanisa waye bakhuberesa oyalane tawe. Yani, yenya, khuloba yabukula, yayaya, yani, nomuyayi mubindu bia Nyasaye. Lano ayaya buli sindu. Edagala ibolanga mu Barumi. Edagala ibolanga mu Barumi 11 olunyali lwa 6. Ibola mbwe ni khulwa embabasi, sio khulwa ebikhole bieng'we. Yeah. Ne nibili mbu khulwa embabasi, lekha bibe khulwa embabasi, itaba khulwa ebikhole. Ne nibili khulwa ebikhole, yochira sa mubikhole. Lekhana ne makhuwa kembabasi. Ne nochira mubikhole biao, onakhola, awo nio omunyakha kwa mufumu kwichanga, nio nocha olamire bihieno, nokalukha ne bulano ebikhuli bikhalekho. Khulwa ochire nende ebikhole biao, asa ochire nende embabasi chia Nyasaye. Ninya okhubola otekeresa, wakhasabire Nyasaye wachenda mumbabasi chia Nyasaye. Ninga nokhola, Nyasaye akhumeda embabasi. Nokhola nweduduya, nobola, Yohana abola atie mu Yohana mbara ni 3, 3:30. Abola mbwe, yabola nalomaloma khu Yesu, abola mbwe, "Ese ndeduduya ili Yesu yemede." Khulwesio niweduduya, ne yemeda. Niyo nibola mbu, ndi omusumba wa Nyasaye asomesa khasila mbwe, embabasi chiberesana khu bala beduduya nibakingulwa. Khulwesio, weduduye, embabasi chia Nyasaye chituyere. Lakini nolakhukhola nende ebikhole biao, binakhuya. Hallelujah. Amen. Otio muno omutekeresi wefwe oratutekeresa, nobura khukhwela erino eriembabasi. Ne shinga lubasumba ba Nyasaye baborere, mbu mwana wefwe, omusiani wefwe, weduduye nembabasi chia Nyasaye chichoba nawe. Khulobera khukenda mumbabasi, khandi khumenyera mumbabasi. Saba embabasi chia Nyasaye chiyere. Embabasi chia Nyasaye nichikhuyera, nono wicha omundu akhukosera, wicha omanya mbe, wicha omubere embabasi. Embabasi nga lu Nyasaye akhukholera, wesi kholera oundi. Omwami akhudirekho. Amen. Hallelujah. Amen. Orio muno, nditsa khumala nende ambara eshitabu bibiri, Bishop alasomera. Second Timothy, omuliango kwa mberi, olunyalo lwa 9, alafu itsa khumala nende Second Peter, omuliango kwa mberi, olunyalo lwa 2. Second Timothy 2. Second Timothy 2, chapter number 1, verse 9. Verse 9. Alasoma habwenao. Nyasaye yakhuhonyinya khutse, mana akhulanga mwene khube bandu bebe. Shikanyala khuba khulondekhana khubikholwa bia khwali nukhukholi tawe, nabutswa khulondekhana khulienya lielie nende tsimbabasi. Nyasaye yakhulolera tsimbabasi tsienetso khubirira mu Yesu Kristo, khandi bindu nibishiri khuranga khubaho. Amen. Second Peter, muliango kwa mberi, olunyalo lwa 2. Nakana kwa masayo kanje khwiwe washanje umulirisinjia. Second Peter, muliango? Second Peter, muliango kwa khuranga, olunyalo lutiti lwa 2. Tsimbabasi nende mirembe bibe na munye mubunyishi khubirira muli bucheri bwenyu bwa muli nabwo khulondekhana khu Nyasaye mwene Mwami weru Yesu. Kho washanje, tsimbabasi nende omulembe tsibe ninenyu halala. Amen. Murio muno. Amen. Amen. Orio muno mulali muherwa. Hallelujah. Apostle, sawa. Orio muno mulali muherwa, oweng'ang'arira eya Western Nyota TV, ngula wakhurira mumbakha ya rero, mbu khweduluye, ili chimbabasi Nyasaye ichukhule mukari wefwe. Ni kata noba mbu ese ori mukristayo, kana makhuwa kakhukhoonyera okhukhusia inganga yao, okhukhusia milimo kiao, okhukhusia sila siosi esi oba nori okhola, oba nori. Saba mbu ewiki icha khwendelee nimbakha ino, eyo yochiririsia echimbabasi cha Nyasaye mubulamu bwao, wakhabe omukristayo, wakhabe nokhola siosi siosi mubulamu bwao. Khumerera nesie Prisca Achuki, esipindi namenosanio, ndasaba male nimbola mbu Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano nio. Orio muno.